Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Damen ni dibatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabe jamita di Minggu Kantate di tanggal 20 April 2024. Hatan itu hatan tersurat di buku Pesalmen bidu 22 ayat 26 rodi ayat 32. Doho topik minggu ikom memuji-muji Jehovah do akan uso-uso di ibana. Orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya. Hujahama dihita sonoma di dok hatan itu hata. Asahodo haroruan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai. Gararokuma aka baga-bagaku di julu ni aka nama kabiari ibana. Saimangat dosugut akan nadangoli jala butongan. Ikon memuji-muji Jehovah do akana uso-uso di ibana. Sai humica do rohamuna saliling-lilingna. Ingoton ni isi niliat portibiom mai. Gabe mulak manasida tu Jehovah. Jala marsoba tu julum do sugut sudi akamargani parbegu. Ai Jehovah do napuna harajaon. Jala panggonggom diaka parbegu. Mangan jala marsoba do sugut sudi akanaguk nahum di tanoon. Marsinggang tujulu na do sugut sudi aka na marsikor rodi na mategasing. Say adong do pinopar ni manusia na mangului ibana. Aka na manaringoti tuhani tu pinopar na sugut. Rodo akan nasida sugut majamitahon hati goranna tuhalak na sorang muse. Pabuah ibana do pasuton. Ima hatan itu hata. Di hamua kadongan saha porsiaon dalam hal memuji Jehovah songon nidok ni topik ni minggu tahun pinomat adong opat hal na ikon ingotota. Na perjulu isedo alamat ni pamujione. Isedo alamat ni pamujiota. Sutuk salah alamat ate. Sotung dirina do na dipapuji-puji manang halak na asing dang debataru pani. Baru na paduahon bohado cara na memuji. Adong do na memuji marhite na marede dohot upalu aka uning-uningan. Alat-alat musik baik tradisional maupun alat musik modern. Puji hamu majahuba mardongan hasapi, marede mahamu upuji ibana mardongan hasapi, namar tali 10 ninna di Pesalme 30 ayat 2. Mari detari parmahamu upuji Jehovah marhiti-hiti hamu lateon. Palu hamu ma uning-uningan memuji debatata. Ima didok muse di Pesalmen 147 ayat 7. Puji hamu ma ibana mardongan suara nisarune. Puji hamu ma ibana mardongan arbab dohok sordam. Puji hamu ma ibana mardongan tali sajak dohok panotoron namar liat. Puji hamu maibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamu maibana mardongan ugung panggora. Puji hamu maibana mardongan ugung panonggahi. Ima didok muse didok di Pesalme 150 ayat 3 rodi ayat 5. Adong do marhite na marpanidangi manang bersaksi rupani dia kapabahenan di debata di nguluna. Jadi memuji dakolan marhite paredeon. Alai boido marhite panidangion. Boido marhite na marsilehon-lehon. Dohot marhite aka aksi-aksi na asing. Lapatan na dakolan bentuk verbal pamujioni. Holad dihata manang holad dipadohar rupani. Alai dohot do marhite aka pabahenan manang aka bentuk aksi na asing. Napatuluhon na perlu ingoto ta isi do na mamuji. Di Pesalmen 150 ayat 6 tung takas do didok disi isi do na memuji Jehovah. Didok disi sude na marhosa ikon memuji Jehovah.
segala yang bernapas. Napaupaton buasai ko memuji-muji. Ahadu tutu dasorta manang ahadu alasata memuji debata. Oman waing secara khusus na dipaadar marhite trupuk jami taon molota sigati trupuk jami taon alai dumingkan molota jaha mamukasian ayak sada ate. Pinomat adong matulu na mangojar rohani parpesal menon memuji-muji debata. Na perjulu didok disi aladang di tadikko jahuba ibana. Allah tidak meninggalkannya. Omma nama bahin ibana marlas ni roha jala memuji-muji debata. Dang di tadikko jahuba ibana. Dang di pasobu jahuba ibana. Atik pedi mulanay merasa do ibana di tadikko debata. Idua sadido ibana ali debataku buasa tung tadikko nomuang. Di ayat sada ate. Alai kemudian didongani debatadu ibana. Hamu kamang dohot tamuina nami dia ka pertangyangan di hari nasalpu epistel Jumat Agung 20 Maret 2024 bodo tamu tarmuse video na yan non nunga tapat orang macedengga taringot tuson. Ditadikon manang ditinggalkan humaci doisian si taonon manang ahp di nguluon. Ditadikon humaci doisian bugang na adong di pamatak tay. Molo bugang na adong di pamatak tay muradoi ubatan jala gudang do ubat ni di apotek. Alai molo didok ditadikon boy do marminggu-minggu asa malum. Malah marbulan-bulan. Ia soi olo martau-tau. Bahasa boy songoni ala memang menyangkut tu pakilala atta ate. Menyangkut tu roha. Jala songon nataboto dang murah mengubati roha. Heado hamu tehi ditadikon na hinaholongan ni rohana. Apalagi ma mulu ditadikon selamana. Hacit ngot-ngot. Songon nidok ni ede sakitnya tu di sini ninna rupane. Tuhan Yesus sendiri pe dihilalado songo dia hacit nina ditadikon. Deido didoksian hausilangi Eloi Eloi lama sabaktani. Ale de bataku buasa tung tadikonom mau. Deido di Tuhan Yesus sahira na ditadikon de batai bana mamorsan na duki. Alasan na paduahon na bujuk pakita di bidu 22 pesalme 22 on dang lea rohana manang marbias-bias mida pardangolan ni nadangol. Jaladang ditabunihon buhina maksud na buhini debata maredupon ibana. Jala ditangihon do angguk nai tu ibana. Ima didok di ayat 25. Nahat cita doroha molo say songon nalia rohani jol mamamereng iba. Tarlubima ala suarong di iba ate. Say songon na pandang sebelah mata ma rupani mamereng ibon. Jala alani olu duga bitubu tu roha naing mabalas penghinaan naing. Alani manang isi pehita, pengen duhita dihargai, pengen duhita dianggap, pengen duhita dipedulikan. Songoni manuaing pakilala ni parpesal menon, macailat siya rohana, aladang lia rohani debata mamereng haitehon naing, mamereng pardangolan naing. Jala om mamuse na mangojar rohana, memuji-muji debata. Napatuluhon ala disarihon si panganon. Nah, itu na jupak kita di ayat 27. Tung aha petahatai molo suadong do si panganon haber duisudi. Alani masalah si panganon dadaholan sekedar kebutuhan sabingi. Masalah si panganon menyangkut do itu masalah hidup. Ise maddo naksomangan mengulu do. Dangadong yate. Dang buy hola senyuman mengatasi nguluon. Ikomangat do. Deido didok. Semangat pagi. Hadapi pagi dengan senyuman. Ninna. Tohoma tutu senyum-senyum do ibana. Pagi nai satu harian. Alai tong do malekan. Jadi na toho hadapi pagi dengan serapan do. Dang buy holan senyum. Hamu kadongan ima na mangojar rohani parpesal menon memuji-muji debata. Nian asing siani gudang dope na mangojar rohata memuji debata. Akaragam ni persaulian na tajalo siat Tuhani
sukup doi mangojar rohata asa memuji ibana. Jala akahala nama kilalaho pasu-pasu doho dengan bahasa ni debata dinguluna patut doi ko memuji-muji Jehovah. Dus de songon ni dok ni edetai na tersurat di buku ede 706 ayat sada rodi ayat tului godang ni pasu-pasui. Godang ni pasu-pasui di leho Tuhaki terlobi asi-asimi marhite anakmi. Ima didok de detayate todong nang ale-ale palacor rohaki alai na umuli buyawo anakmi. Inda di ayat 2 dangdung macoho basa misa liling guluki homa toktong pujioki sangap di guarmi didok di ayat tu hamwa kadongan mingguta sadarion marguar kantate lapatanna edeho kamuma di Jehovah ede nai baru sian pesal mesio pelalu ayat sada dus songo puji-pujian naking natapat orang digijangi nang namaredepe dang bui hita lupa dina opat hal natadok digijangi na perjulu alamat ni paredio tai. Jadi adong do halak marede tu halek na marjalang di bariba ni tawate. Adong do ede dituju tua makna naung merujung ngului untuk ibunya yang telah tiada. Taingok do lagu mama suak songoni do nang tu bapak na ate. Ingot tamu lagu ayah. Alai laus adong do na marede tu diri na sadiri. Nah, di somataida kekhususan ni Ede Huria dengan lagu rohani kita bukan bernyanyi untuk diri sendiri atau untuk orang lain, tetapi untuk Tuhan. Idua sadidok Ede hokamuma di Jehovah sada Ede nai baru. Di Jehovah takas do didok rupani. Alani molo tutuhani do Ede sasitong na dang bui behita marmeam-meam dang bui gait-gait. Ay kan olo do sipata di dongan toema sona festival hita ninna maksud na hola ditiki festival ma serius marede alayang gu di hari minggu biasa-biasa ma om mana jut masa jadi molo tutuhani hirana bui rupani marmeam-meam na marede toema inna alani tapauba ma hasomalan sisongoni alana na marede tutuhan do hita dak tu jolma manang tu dirita sadiri jala molo didok ede nai baru dada ede na baru dicipta maksud ni ini yesoi ede daur ulang rupane kaset baru alai lagunya lagu lama dangi maksudna paredeo taido na ikon ibaru pamujio taido na ikon sai ibaru jala ima na markantate. Napadua kon molo ditaringoti marede dang bui lupa hita buhado carana marede unang pola ge bisa songon nasiar-siaro nati yadu ruas manukus songonon bui do martopak tepuk tangan sabil marede ninna hudok bui asal mau nang lupa lirik nahi holan ala ni tepuk tangan niate ay nauluido holat tepuk tangan na terbigi hape hata-hata ni dey dang jelas be madok suadong dangadong uaong angaong inna dus doy songon na martangiang iate bui do martangiang sabil mudum udok bui asal mau nang lupa amin nai ayolo do lupa maddo amin ala laus terpudum ibana ala pagajaku tangiang nai napatuluhon isi do namarede pesalme 96 ayat sada takas madok ede ho kamu masada ede nai baru di Jehovah ede homma Jehovah ale sadok tanoon jadi tak kolak jolma bulung-bulung ipe ai kipe dulu kipe jala gudang do ayat nabui tajaha merdu mutusi di buku pesalme ini baru napau paton buasa marede ede sadadala dui dihita lahu pasangap debata jadi bukan mau menampilkan keindahan suara manang hajagoon hamalom marede daw dalat tadui lahu pasangap debata
Lalu kemudian sebuah lagu bukan hanya menyangkut do re mi fa sol la si do dao. Lagu adalah ventilasi emosi. Lapatan na ruang manang media dui di hita laho papuason doho pasahaton na di rohatai. Aha huroha di rohata. Meraga mate macam gudang di rohataon. Adong dui perasaan kagum, percaya, gembira, penyerahan diri, penyesalan dosa, pengakuan percaya, pengagungan, penyembahan, pujian, permohonan, dan lain-lain. Omma dimensi na dapotita di ete. Alania kamang doho tamu ina nami, marede mahita, memuji Tuhata, dohot pabotohon sude na di rohatai. Selamat berkantate. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Sai pauratom may di bagasan rohanami asa diperbuiho katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.